cœur mort. Je rêvais que mon cœur flottait dans le château, au-dessus d'une coupe étrange et poussiéreuse. Pour y saigner, bien sûr, car sa plaie si creuse que le temps y retourne encore le couteau. Mais quoi ? La chose alors était par trop affreuse. Ni la meule du spleen, ni les coups du marteau, du malheur, ni l'angoisse aux mâchoires d'étau, ne pouvait exprimer sa pourpre douloureuse. Mon cœur vit, m'écriai-je. Il palpite, il ressent, je perçois son tic-tac. Et certes, c'est du sang qui va couler de sa blessure ouverte. Mais non, il était mort, archi-mort, et si mûr, qu'une larme de pus nauséabonde et verte en suinta lentement comme l'eau d'un vieux mur.